we are representing the image of Polytechnic ya Kisii National Polytechnic no torega gabano kwene kianga tonyare koba tugo tebia aya nyare koba gagwateka anene nyora school yego se Polytechnic ye nero nyare koba ge gutumeka buna ege tuo kwene kianga kenyare koba ge kobeka amo amatokeo ya obochori anene ebolia abore bua omo governor omo women rep na boigo bua obo senator bagira ya nega nechishuri chiri chomwelio omweli bagende koba okora kwene kia ngaya onsi anyare koba gakunyarekana ndochi abafuasi na banyare koba goikaga igabali bakwene kyanga shughuli tujenale koba achi koba ase ubwenge tuko olya rero ndigweta maiga taranyora amachibu abene goetera ase okoralia okugokorwa eyemo ase yemo korwa ase abubatenendi bali bekyombe ekya obochori nechimbebe IEBC yangati yali amange kogenda ko kwaliganira iganyora ase kerogo ekekibu governor imeye county ya Kisii nigo bono kyanyarakoba igekoreta gose kyanyarakoba gekoba ekerwaniririo kyanyarakoba ge ekoreta abange amo gati yabo no musike jo Simba Arati ntomobwate machogu Ezekiel Manson Oyongo nabigo ntomobwate Professor Sam Ongeri Christopher Obure ngati yabanga banyarakoba gwesokia nanene kuligia oburai bwo nyarakoba kora e county eye ya Kisii nyora abara yabanigo bakuligia entunda anene ya gatatu ekero ensi ya Kenya nyarito kuva gekonyora constituency area enyat kanyara koba atokonyora obugambi buli ba devolution anene kegima nalio tonyara koba atokonyora chi serikali chi county chanyalete koba achikobekwa inyora oyo kurwa aboniga obisi Elvis Ongwae nero nyale koba gakora e county se chintunda ibere emyaka 10 yanalire koba gegoitana wikira aboniga bono kubatekana nerichiko liria lie constituency nyale koba ligwetia oyo konyara koba gakuira obora ibe county gakora se chintunda ibere emyaka 10 na koba gakorwa robono na kwena na libaga yabene se omo governor onde anyale koba gakora e county ye inyora county ya Kisii ngati ye chi county chiri chanyale koba chikubaleta amo abaronereria abange ne siasa ne campaign niko chanyale koba chomrembe anene ase kiminano ekene ekenyale koba gakorrekana kurwa ase moroneri kerogo ekekuwetera ase obumugwazi niyo Simba Arati nabo igo morwaniriria bwa egwetera ase obo muburi wa Kenya Kwanza Honorable Ezekiel Machogu nyura Machogu igo nigo are omobunge oboniga we constituency ijenyaribali masaba itungati ya mange amachibu ayenga kwandira koba gakoretwa gago na kubekwa amo intubuneke taseni kyandizi TV nigo tokoene kingatwanya koba tokoretera eyemo ase eyemo chibicha chire maiga galia nechi abo bisaba libeke ombekia obochori nechibibe IBC abakwene kyanga abanyare koba kubekera
kwarigania osipi amo amasakara na kero kende aliaganeirie kubene kiabuna amachibu ya Nyarekoba igakoretwa ase enchera ya abene asensemo ijoburendi abo bisabali bokwene kiabuna omurembo Nyarekoba gokoba ase skuru ya Kisii National Polytechnic nigo bagende tokoba kwene kia chinsemo ochonsi buna omurembe Onyarekoba gokobororo ase bono abantu abange Nyarekoba gweso kia anene bare abagwatani babarwaniriria bebiroge byo governor bari isiko yeke gita kia Kisii National Polytechnic na barabonigo ovarinekera anene kuigwa ningo Oranyarekoba agagotangazwa buna umurai wose mubuibo governor bwe county ya Kisii mangana Anyarekoba gakuganywa anene n'abamenyi abange ndizi TV nigo tolegega kwenekeria mpaka liria abarayigose abobisa ababekyombekya obachori ne chibebe IBC baguchaka koraria emo asemo nigo tokoretera Nyarekoba tokwenekeria inakia nyaribe ekoba twatika koba togoteba nigo barenge abarwaniriri batano na oberegati yabo Simba Paul Arati ntobwate Machogu Ezekiel abantu bate Mazon Oyongo ntobwate Chris Obure Ongeri Sam Onchiri iratemo naboigo Onyanja Josaya ngati yabaroneneria abali Abanyarekoba bakwesokia erinde kwenekenga Abanyarekoba bakora county ya Kisii lakini amaiso amange anene yabamenyi ibakisi nigo barigete ine ngora chikoba gakonyera libagalia bene erinde Abanyarekoba gakora county ya Kisii erinde Nyarekoba gawo ikiranya anene amaganio amange ya abamenyi be county ya Kisii na mange tutogendrete kuba tukugwatiri nyora boigo asige tu ya Kisii National Polytechnic no tugochikoba tokonyora amachibu abene ya obo senator obo chikoba bukorariwa asenjera ya bene na boigo abatenene libabange na women representative amachibu ayo yabarai abatatu naro otoganyete giga ngago chikoba gasokiwa emo aseyemo nabo bisaba bekyombekia obachori ne chimbebe IBC ase ensemo yobo senator nabo igo ya Nyarekoba ikwaligania abarwaneri abataiba kya Abanyarekoba bakoranga na abarabu banyoreri baga alia bene koira na kwene kiabuna county ya Kisii Nyarekoba gekoirwa motuke magendero nyura igasi mo senator anene no kurigereria ina kikibesa kiriko Nyarekoba chikubwato kona serikali enene gocha ase chi county kwene kenga edni beyo Nyarekoba gegotumika ase enchira ebwenete ukiraboniga oyore omo senator igakoro kwa Josh Mangi oyoboigo Onyarekoba gakwira nande korwanira ekero ikibo senator wetera ase obomo wa Kenya kwanza wetera ase obomo wa Kenya kwanza Josh Mangi no arabono orenge omokonyi wa omo governor aga county ya Kisii James Elvis Ongwae wikira aboni Josh Mangi nerni garingi gati yabaroneria baribo kwenekia abuna ekerogo ekekia obo senator se county ya Kisii Onyarekoba gakoro na bande gati yabo Richard Atemba oyiboigo inge umurwanira bikirogo okia obo senator amachibo yonse tukuba tuko yabeka asiribo elimo akwanekere ngatwa koreteire emo ase emo Josh Mangi ada ngati yabaronere bikirogo keria akibo senator abulondo bwate magara James Omingo ngati yabaseneta Abanyarekoba baguika mpaka etebe na wakirwa ekura amachibo Nyarekoba atoko yaganya emambia ya abono inyura chinga kichomurembe ngiga kururi tukolia mwisonde ekirege tukenya Nyarekoba gikuigorwa ni god abarendi Banyarekoba kwene kiabuna oburendi Banyarekoba bokoba asensemo ya igoromono asebona abanyimbo Banyarekoba gwetana na enseme na kwene kinga bali gagosoa ase skuru ebe mpali iboka Banyarekoba bakoye wa idini Banyarekoba gosoa giga nyura boigondo bwate Masisa Vincent Muono ngati yabaseneta bali Banyarekoba bagosoa ase erwanerekyo bwate oigara Credis Nyamwange na boigo Omanga John Kennedy no Nyonga Richard Momaimangati yabange nyura ekeminano ekenene kia obo senator anene ase county ya Kisii amaiso amange nigu amarigirete anene gochia ase obomo obolia bwa azimio astogate Richard Onyonga ore gati ya abaseneta abarwaniriria balia amaiso amange yabamenyi le county ya Kisii na boigo ndobubwate oyokoroku buna nere magara James Omingo korwa ase
obo maburi bwa Azimio lakini korwa ase kiama gya Jubilee mkati y'abarwanirire bari amaiso amange y'abamenyi ba Kisii County bagenda toko bakurigire na kwenekeine ekiombeke kia ogochori n'ekibebe IBC nyokera nyarekoba gekoa ribaga lya bene anyarekoba gakora county ya Kisii buna omo senator o gatatora chikoba kweneke nerenga enibo yonsi ebocha ase county ya Kisii yanyarekoba gekwenekiwa nga yanyarekoba gekotumeka ase oboronge ase njerende bakonyoroka no kobasia okurigireria serikali chechi county gochikonyara go serikali enene ikonyara kwa geko watu kat enibo yanyarekoba gekwenekia buna amagendero ase chi county au anyarekoba gakugendera mutwe emeremo ya omo senator iyo neregasia yanyarekoba gakuria ine omo governor oyo enibo yanyarekoba gekubasa kurwa ase serikali enene yanyarekoba gekotumeka ase chinchera inyora ekira revolution yanyarekoba gegocha ase nse ya Kenya bono omo governor nere oinge omorai gwe county oyo kwenekia buna anene onyarekoba gako onyarekoba gakwenekia buna enibo yanyarekoba gekotumeka no kurigireria amangana yechisemi amangana yechipara amangana yechinyagitari kati yechi department cha serikali yechinyarikoba chikwenekia buna chanyarekoba chigocha ise yoboteneneria wobo governor gose chi county government serikali county government gebwatenonye amawaziri babo bakwenekinga banyarekoba bagotenera chi department bakwenekinga magendero ase county anyarekoba igagosuka mutwelio girire maiga yane igaigumancho omurigireria matigose mutenenerio ne kamera aba agwete kamera iganyarikoba gakurigireria gati yabana barai agose abagwatani babarai bakunyara ko bagoikaga iga nakwenekinga benyoreire ebirogo byabo elinde kegima banyare bakoganya ensa yabene ekera bono returning officer CNSMO ya Kisii County Tallying Center aranyare ko gagotena agotaka kugwatoka amachibu ayo mo aseye motobanetie abarai abo abaronere kurwa chinsemo Ntomoroche Richard Atemba gati ya abarai bali banyatokoba bakorwanira ekerogo ekekia obo senator nyarakoba gagoikaga iga kururi tukore igoro kuru mwizo nga machibanya tokoba ko batuko kurati constituency kaseni kia ndizi television kenyara ko kwenekia ngagia ko batukeire amachibu ajanga kunyarakoba ko batukwa nekiombe keria kia obochori inechimbebe IBC era manke tutogenda tokoba ko gwatire inyora ko igo ase nyaka yanyarekoba gigweta ikomi ase oborai kwechi serikali chechi county amagendro na mange anyarekoba korekana ase chinsemo imezi serikali ose imezi eto ya Kenya nigotobata chi county 47 etina chochi serikali chechi county chire ase county abange bali baba governor banyarekoba kwera ase chintunda ibere ase Kenya ingotonera ko batokora bande banyarekoba kwerusi orobono nagochaka kurwanira ebirogo agati yabo ebirogo bya obuchumbe nabigo ebirogo nonye byo senator kwenekia ngabanyare ko bagotigara ase oborai bwa siasa kunyara ko batoko tabia mange ngagati yeba governor bali banyare ko bakobolia obuchumbe bali banyare ko bakobolia obu governor kurwa chi county ine amabagabo na inde ase siasa obugima abugabo ase siasa na kibwanarire ko boko batungati yali togendete ko to kwanera inyura Elvis Mariba ngwa iniganyare ko bakora county ye ase emyaka 10 yatikire ko bagigweta bono nere omugavana okonyara ko bakagosoka na kwena nali bagali yabene ase keminano kiabete egetindi nabo ikanyara ko bekwaligania abarwaneri ase oborai obugavana we county ya Kisii ikira ko mukolera Simba Arati ukirabona iganigo ale omochumbe wa county ya Nairobi ase constituency area Dagoretti North iganyare ko bagakora county eyo ase iganyare ko bagakora constituency eyo ase myaka 10 atikira ko bagegweta wetera ase kiama keria ODM maiga yae aganyare ko bagakwirana ase orogongorwa busi anena ase county eye nyora boigo nigo obono anyara ko bagakweneke onyare ko bagakwira eticket eri kiama gia ODM elinde baganyara ko bakorwanira oborai obo governor ine ya county ya Kisii inyora Simba Arati na Chris Obure oyiboigo okoboria oborai gwe county ya gwetera ase ogomo bori wa Azimio ekiama gia Jubilee nigo nere igakorwa ase constituency area ya abobasi naboigo
ane constituency bubasi Chris Obure na bwigo Simba aratigo itingati gose constituency iyo ye bubasi ibenya tukabage gosokia abarwaneria babere bekero kyoba o governor litiko lya lero bona libago tabanga tutajua mbivu na mbichi kubatakana na abaraibalia abekombe kia chimbebe kyoba choli ne chimbebe IBC chida kachinde cyose chiza chinde cyose kurboniga utaka bari kubatoka amachibu ayo ayemo ase ayemo kera egento amerobelio ligo agendrete ga ase nchira ya benne ebirogo obya bankiru gaiga tinyomba tubra litena ko chibu ikagaiga amaiso onsi iya bakenya anene abamenyi be county ya Kisii ni wabigete amaiso abo kumanya ineni ngoranya rakoba gakoba omo gavana ukabere anene ase county ya Kisii ya nyarekoba gekoba gati county chirichana rakoba chikora wa na omo gavana nyarekoba kuira obarayobo ase chintunda ibere Josh Mangi ni nyarekoba gakoba omo konyi omo gavana ase county ya Kisii ase chintunda ibere wikira ase makonya rakoba kogweta bakanyarakoba kanyarakoba kwerusia ase obomo obwa azimio kanyarakoba gagosoa ase obomboli bwa Kenya kwanza ase bono anyarete koba gakwenekia bunanero nyarekoba gakoegwa etiket yekia makeri ke UDA kweneki nyarekoba gakoimukia ebendera yugo senator ase county ya Kisii na omugavana oye Ezekiel Machungwetera ase kiama ekyo ke UDA chikampeni ko jana ko batikokorwa ase omurembe ime county ya Kisii royo makanyarakoba gakwesoke na kwenekia ngaya onsi anyarekoba gakoba ase enchira yugo ikirana na buigo kwenekia buna byonsi byanyarekoba abiko nyarekana ngati tuyali to kunyara akoba atoko okomekere kati ya bali yabo aba senator ime county ya Kisii mtobo bwate omo senator Ken Omanga uyanyarekoba gakubulia keroge ke senator wetera ase kiama agia kanu ndobwate Richard Onyongo kiama agia ODM abigo mingo magara kurwa ase omo oboli bwa azimio wetera ase kiama agia Jubilee ndobwate Josh Mangi kurwa UDA abigo Samuel Okemwa au nyarakoba gakubulia abigo oburai bwa obo senator wetera ase kiama wetera kweneke nero nyarakoba gakwira libaga lyokora county ya Kisii ase ekerokia obo senator kenyarakoba yekoreta abaraiya bangi bakwenekianga ine enibo ejenga tatikoba kegoteba ekorwa ase serikali nene ngutumekere bya inero anene ekoba emeremo ya aba senator kwenekia banyerekoba bakoringori obatumeki bwa enibo ekonyarakoba ekorwa ase serikali enene na gota ase serikali ye county nganyare koba gutumeka buya nyura ase chituga kenyarakoba chikweta ntubanyora kati ya aba governor abanyarakoba bakurusibwa ase oburayi kubatikana na obotumeki obweni boye konyarakoba kubwato kwa emo ase ya makurwa ase serikali enene ase kulia sirichi koba kurukna impeachment bono ekero ekonyarikana nga omo governor tanya nyarakoba gutumeka enibe yibuya omo senator nabwate libaga alia benen na kuimukia egetambokero anegyo korongoria era kwenekia buna enibe yanare koba gutumeka abuya onye tera tumeka abuya gutumeka bobe bono omo senator nabwate libaga alia benen yo kuimukia getambokero na ko imuki na kuimukia getambokero anene kerichi ko kwenekia buna enibe yanare koba gutumeka abuya banyara koba bakoringoria onye bono omo senator go somugabano igagotokanga nabwate amamacho ande onsi bono nigagwakirwa ekura elia ekoko impeachment nyara koba gakorworo omo senator omungao nyara koba gagoso omo governor omo konyo nyara koba igagosoa ase oborai obwo obo governor na mangetu twanyara koba tokorigereria ase sori ya Kenya ase miaka 10 yatigera koba gegwetantua abaroche gati ya governor abanyati koba bakurusibwa ase oborai magekagoso nyuma ye miaka ya betane taranyara koba gegweta ase county ya Nairobi ntwa moroche omugabana we county eyo Mike Mbuvi Isongo na atakoba gakurusibwa ase keroge kyobo governor ime county ya Nairobi kubatakana na obutumeki obube anene bwa enibo iyanyara koba gekwe kanyara koba kurusibwa na omokonyi oye uyore kurukunga an kananu akanyara koba gakwera libaga elio lyobo governor ime county ya Nairobi ase county ya Kiambu oigo ntumubwate oyo okabeiro ro Ferdinand Waititu ngati ya aba governor bali banyara koba impeached kubatakana no butumeki obube bwa enibo akanyara koba agakurwa usiboro kubatakana bono ne kura nyara koba igwa kwa amo se bunge ye senate kuikirania keri bagotebanga tanyara koba gutumia enibo
ya nyarete ko bage kwena no serikali enene buya tonya ko baga kurusi go rigo bono apo governor nabo ainge nganere umurai we county kwene kia buna anyway nyane ko bage kubato kwa nyara ko bage gutumika buya elinde kigima egasi enene yo ase ensemo ya obo women representative oigo ekiroge kase county ya Kisii ya nyarete ko bage kwene kia ngana barabu abantu banyare ko bagwesokia ase enchira yabene kwene kia buna banyare ko ba abakoine kia buna banyare ko baba gwesokia na kurwanira oburai bo women rep ime ye county ya Kisii twabwate buna Gertrude Bwari ngati ya bali rubeneri bali banyarete ko bakubanira ekiroko ke women representative nyora kwikira boniga oyore omotenani gwa bangina ase county ya Kisii women representative Janet Ongera weterase kia magia ODM nande boy goniga nyarete ko bakonyora etiketi yo kwirukia ebandere kia magia ODM ase county ya Kisii kwene kenganande na chanyole entundende ya kabere elinde anyale koba gakora county ye inyora Janet Ongera boigo nigo ari ase kemeno kena kitwatigire ko batogwa tebia wikira gutmus gaso igangonyora tore amachi nyara ko batoko batebine ningo omo women representative o gatato ime county ye ya Kisii tobwate Jacqueline Karani ni gakoria o kirokia o teneri we county ya Kisii wetera ase abangina kurwa ase kia makelikia DAP Kenya wono ekigekora wana wanyinyi nabo igo are ase obo makoria bwa Azimio ase omurwanire ku governor ihubu ale Professor Sam Ongeri tomubwate Julie Nyamao kurwa ase kia makelikia KNC nyurakira ekia makelia gosekera oyo mobu muteneri bu murwanire bu governor ase county ya Kisii ni bare gosokia omo women representative baranyara ko bagusira na bonsi ase ubwamo igo bare kwiruka ngane team ayemo ase mubekano ase obomo obolia abwa UDA goze Kenya kwanza omo governor gosoyo kore koyo kubolia kiroge kibu governor Ezekiel Machogu nigo abwate omurwaniriya abwa ekiroge kikia obongi nayo korokuna Teresa Bitutu oboigo yogerete ko baga kubolia na lito kolia rero nyora ko ba toreto konyora amachibu na konyora ko baga kubwatu kwa kurwa igaiga amotwe abobisa bali bekyombe kya abochori nechimbebe bigo bagenda to ko bakuyarigania kigima na kwene kya buna amangana nyare ko ba agakoba abuya igaiga abantu twabageni bali banyare ko bako barigani bwana bagenda to ko bago swaga igam kwene kyenga banyare ko bakwebanga dagikende iyonsi gratoranyore bono ujumbe kurugaria abatenenia ba IBC banyare ko bago twa yumba ntonyare ko ba to kurigereria amange ntobate Vicky Onderi ngatia baronere bekerogo ekia kyobongina ime county ya Kisii bate Doris Donya Aburi kurwa ase kiama kia wipa boigo ase omo kuri Azimio ngati ya bali bagenda tokoba bakoenekia bagenda tokoba bakubolia tubate omusibati Recho Otundo ngati ya basibati banyako bagwesokia na kuriya ekerogo kyoborai bwabangina ime county ya Kisii nyora ase chika kitene tokoba chigweta musibati Recho Otundo na nyara tokoba ka wesokia na kurwanira ekero kyubu governor ekrajeta kama tukabeteka guspaikam kana governor indika gutigana na eri bagiri ryo kuboria ekerogo kyubu governor akairana ase ekerogo okia oburwaniriya gubateneri bwabangina Teresa Bitutu ngati ya bali boigo banyare ko bakorwanira ekerogo kentori gerito nyara ko ba tokwana kia narai anyare ko ba ka kunyura omusbati ase omongina Teresa Bitutu ni go boigo anyare ko ba kuboria ekerogo okia obochumbe ime ya constituency ya Bonchari Magega ya omugaka oyo nyarete koba agusira kurinda tanyarete koba akonyora libaga yoko rukia ebandere ya Bonchari akanyara koba agotena abolie obugabana ime county ya Kisii Magega yaye bono akanyara koba ekeraba kwenda bakwana amanobo mubuli kwa Kenya kwanza akanyara koba bakoenekia buna banyorire oroirwe etiquette yekiama kia UDA ere no ari asekebe na machibu ya rero ndotike koba atokonyora eyemo ase eyemo inyora aya kaigana ase skuru ya Kisii National Polytechnic ase tokornyera ngane county tallying
Center County Turning Center ni gali bono amachibu aya akoletwa AMO ase AMO nekiombe kya obotori nechindebe IBC maigagiga omwancho omurigereria bogeta seni kendizi television gatoliga gokwene kalianga tokoletera AMO ase AMO amachibu aya nakonyara koba agakoletwa na bali bande bonsi nga anyale koba agakoletwa AMO ase AMO gocha agaiga ase hohoeli ekira tokurugaiga omwancho omurigereria nigo ogochikoba gokumanya abaraibago omugabana bwe county ya Kisii county ya Kisii ngochikoba tole tokumanya omurai aboigo omo women representative bwe county ya Kisii aboigo omo senator bwe county ya Kisii ngochikoba tole tokumanya barabibago ngochikoba bakora county eye ase emyaka emenge yanale koba gegoita inyorangane county gati county chinene mono ngezitiana lekoba achikwene kiabuna amachibu aya anyale koba gagochera AMO ase AMO urugoro ogotukugwarera nkenya tukotokotanga chi constituency aboigo nyane koba chikugatuka amachibu ya abarai gosaba bui wogo chumbe ao buna omubekano ase constituency ya Kitutu uchache nota twamunyorete omubunge omotori wikiraboniga ole Jafet Nyaundi urwase kema keyudi enero nyale takoba agakoba umubui ase keminane kenyara kobe kubareta baronereri ao ase constituency eyo ya Kitutu uchache note naboigo Kitutu chache south Anthony Kibagende gwetera ase kema gya ODM diganyara takoba gakwira oborai bukwene kyabuna nere bono nyale koba batura libaga ya bene Anthony Kibagende gwetera ase kema gya ODM nere omubunge omotore ase constituency ya Kitutu chache south bonchali Daktari Charles Onchoke urekia mkia UPA nere boigo onyale koba agagochorwa buna ogosaga watangazwa buna omubunge omotore gwetera ase kema gya UPA sema ya bonchali nyoran ne constituency ya nyarakoba gekoreta amo abaroneri ao lakini goikira igoro ikiombe gali kya bochori ne chibebe IBC niko Kenya tokoba gekoreta elieta elia Daktari Charles Onchoke buna umurai ase constituency eyo South Mugrango Silvanas Osoro urwa ase kema kirikia UDA nigonyale koba gagochora nande ase ntunda ya kabere kwenekia ngonyale koba gakora nande constituency eya South Mugrango nyora Silvanas Osoro yene ntunda ya kabere anyale koba gakwirana ase uburai eliyo kubatikana abana bachori gwanyale koba bogo kulali tukolia dimenetari kikenda omutenyo gatano na gatatu omwakoyo asaba Kenya bangonyale koba gwesokia na kwenekia kuna banyale koba bagochora abarai babo inyora robot banyale koba rukubatokwa nekiombe kelia kechimbebe na obochori IBC nigo gyatebire chingaki ibono obochori banyale koba gosabantu banyale koba gwesokia abake ase obochori no mwakoyo asabantu abake banyale koba batigete koba gwesokia kubatika nekiombe kini gyatebete awanyale koba bakoenekia buna abantu gotani 2 milioni emerongo ebere na ibere abanyale koba kwelikia buna bakichukura lakini kubatika na aboni bagoteba 67% na oro umubaro bwa abakenya banyale koba bagwesokia na kwenekinga banyale koba abagwaka ekura Daktari Daniel Manduku kurwa ase kema gya ODM nere omubunge omotore kurwa ase constituency eye ya Nyaribari Masaba nyora constituency ya Nyaribari Masaba boniga niga ekora wa na omurwandeli kwekero kibu gabana gwetera ase kema ka UDA Ezekiel Machogu wikira boniga nere ore omochumbe ase constituency yo bono nyale koba kagochorwa buna omubunge omotore wikira boniga Daktari Daniel Manduku gwetera ase kema kelia gya ODM nyora Daniel Manduku nigo arenge omokori emerwando mu engineer ase company ya Kenya Ports Authority nigo anyara kuba kurona go soyi ase siasa ase bono anyorire koba agakoba umubwi ase constituency elia ya Nyaribari Masaba gati ya baraya bange anene abachumbe banyare koba boigo bagochorwa ntobwa Nyaribari chache Zael Chanda kurase kiamega UDA nyora Zael Chanda nigo anyare koba gako muri moranse omorwandeli bekerogo ekyo bachumba se constituency Nyaribari chache gwetera se kiamega Jubilee Richard gwetera se kiama kia Jubilee oyo korokwa nere Tongi Richard Tongi nere onyare koba gakoba omubunge ase constituency Nyaribari chache ase chintunda ibere chatikira kwa chikoera bono nigo anyarete koba gagwake wanse nere oyo kabuyu bolirie keroge kyo ase chintunda ibere Zairi Chanda gwetera ase kiama kia UDA ngati ya mange ayatogenda togotebia inyora boigo kurwa ase constituency yabo Machoge chache ndobate Alpha Miruka gwetera
ase kiama ke UDA Alpha Meruka niganyare ko bakwira na Anderson Tunda ya kabire elinda nyara ko bakwenekia buna amagendera ase constituency yo yebo machoge chache anyare ko baga gusukanikirwa ne igo kiari nke muriro lakini gwikira ritko ligoro kubatukana roboto nyare to kurase kyombe kyo bachore ne chimbe IBC Alpha Meruka nere bono omuchumbe omachore be constituency eyo yabo machoge chache bo machoge burabu engineer Barongo boigo niganyare ko baga kumurusia Zadoka uyo nyare ko baga kora constituency ya se miaka 5 yatikire ko bage gweta na kwenekia buna unyare ko baga kuba umurai asenseme yo inyora bumachoge burabu engineer Barongo niganya to baga koira obubiyo bugwetera se kiama gya ODM ngatitu ya machivu anyare ko baga kubatu kwane kiombe kyo obochori ne chimbebe ekeliege kwenekia buna ayo anyare gocha eyemo aseyemo county ya Kisii county ya Nyamira no toleka iga buna eketaseni kya Ndizi television okwenekerenga tonere ko kubatu kra machivu aya eyemo aseyemo ase county ya Nyamira bugonto bote abarwaneri bekero kia abo tenene bwabangina emiri kwa mboka Nyagarama kwetera ase kiama gya ODM Jerusha mumanyi kwetera ase kiama gya Jubilee nando nyale tokoba uyonere ole omutenene bwabangino se uyu representative ase county ya Nyamira na inde no alinga se kemina no eke ase tabeyeri tuko lya lero omosaki uitobwa mangana jobu manginere nwale ensemo eri Nyamira tidageka chinde chonsi kupatikana na orobo tenera kubaga kwena na eyamo aseyamo nelinga naro ase county ya Nyamira aya gendreteka igasensemeye ni kwa kugendreyemo ase county ya Nyamira omosibati Jerusha mumanyi uyore bono women representative ase county ya Nyamira ase myaka 5 yatikira kwa igweta na inde no walinge ase kemina neke ekoneke nando nyara ko baga gutwara libaga linde ase Ntunda ende linde nera nyara ko baga ko sira na inde ase eko ewo ose ase county eyo ya Nyamira Josephine Mora gwetera ase kiama KUDA ngati yabarwaneli bali ngororonto bwate Alice Chai uyo Ford Kenya nyora omosibati Alice Chai nero ringe omotenene gosomo women representative omotangani ase county ya Nyamira akanya ko baga kurusi bororo na Jerusha mumanyi nyare ko baga kora county ya Nyamira ase myaka 5 yatigere ko bagi gwetera ase obo mabolia bwa Jubilee boigo no aringe ase kemina no ritko lero kunyara ko bato kumanya ngogo soraj ko baga kora boigo county eyo ya Nyamira Josephine Murakuru UDA na bigonto bwate Alice Chai na Rebecca Thomas kurase kiama KNC nyora ebyama ebinge igagoni gobire anda ovo mogolibwa Kenya kwanza ekiama kya ANC egeteneire na Musalia Mudavadi ekiama kya Ford Kenya Alice Chai geteneire na omurwaniria bwa ekerogo kibo senator ase county ya Bungoma oyo korokwanganere Moses Wetangura ngatitu yabaroneli ao bakwenekinga yenyare koba gakoba orona mange tokena tokoba to kwaleganiria urugaiga ensemo ya Kisii National Polytechnic asitokenda tokogochera eyemo ase yemo nyora Ndizi TV na kiketa seni Kenya leko bagya kwara kiri kurunga special coverage kwaneke Kenya leko bagya kwaletera amachibu aya eyemo ase mabange babuwatani babarwanere bebirogo ebi niko bagenda tokoba bako sherekea gali isko na gochenga kwaneke amachibu aya leko ba ikagosoka eyemo ase yemo gati ye constituency ekirikenya leko babo iko chikoreta amachibu abo igaiga ase ehole gosase nyumba eye yubura ya Kisii National Polytechnic nyaribali masaba ensemo yubu gavana niko tonya leko ba etokwenekia buna Ezekiel machogubikia makeyudie iganya tekoba gakunya chikura chiribu emerongo ebere chimi isano na ibere na isano na isato ainara amachibu anyala koboga kuikaiga ase mesa ya ekiombeke kebo chone chimbebe abigo Simba arati murwanire bitero kebo gavana kurase county ya Kisii chikura bono chana tokoba chigwa kwa constituency ya Nyaribari masaba igabata chikura chiribu 15 chimi isano na ibere na merongo ene na isano chine chikura chenya tekose omo urwanire bitero kebo gavana Simba arati anya tekoba gako chinyora kurwa ase constituency area ya Nyaribari masaba igorabo igo constituency ya Nyaribari masaba no omubunge nainde omurwane bikero kibo gavana Ezekiel Machogu akunyara koba agakururo igaba igo ari omunyaribari nabo igo garaganya tokoba tokuligirere na kwebwa omugano anene asibaria bajya tokoba amona into kururi tuko uri marago bantu muroche oyo minto
Victor nyariko bagotwa omugano mwenge tuga gore abarwane abo bugabana ase county ya Kisinga ibakurwa na nyumba kibakunyara kuba bakurwa tukanyoranga abarwane ya bange gati ya abalia abarwane ya ningokero kende bagotanga ase bakurwa mpaka neti banyara kuba bakonyora chikura chichieto lakini rero iga pomanya tole ine alia aso murwane ya gota bagano onka chikure chiche nariko kuba chikosoka buna injira kero kende akagirete ere omonyine gase ebunge elia ya nyaripari masaba ngatiko batoko batebya umurayo nyariko bagutangaza buna omuchumbo gukora constituency ya semyaka etana ere moto Daniel Manduku uyibono nyanza ko bagagotangana n'ikikura kiribu 15 nemo kimi isato echo na chikura umurayi oso muchumbe ebono ochu umugiya bwa constituency eyo ya nyaripari masaba ya nyariko ba igiye koene kenyora ebunge ya nyaripari masaba ngati chibunge kinyinge buna ya kitutu Masaba South ichanya rikoba ase myeke mingi ikigochora omubunge ase Ntunda eyemo nyora kurwa achinga kichiria abarai abanya tuko bakora constituency nyalibali Masaba mtuwa mubwato uyo kubulia kirokyo governor asenga kie imeye county ya Kisii Professor Sam Ongeri onya tuko bakora ebunge iyo nyalibali Masaba igobale go chenchania nere nyagosira Daktari Ezron Manduku igobale kuira Ntunda eyemo wena Ntunda ende kwenekia buna byonsi benyale ko bigochera emo aseye mejora no toriga iga wote bitore amanga yagendete mai igatora inane se studio ke kende gonse kana ko bagego to kya iga no toriga yo kwene kana to kabere ko bato kumanya emo aseye mo